Phaidin ke jeng tabuk sawi malayano paila sakang delimitation tamo a delimitation ni bagino Tripura hasteo ketal khlai kaisa kok asai phaimani abo ungkha Tipraland tabuk chini lukurok Tipraland no tuyei sabo soba khlai jeng kaham khlai no sawi mano phiaba u jagao power ni bagai Tripura sarok ni sakao kisa thungjak hai engi thangkha aboni bagai aborok no double cross khlai ahaino hai Greater Tipraland sopaimani phiaba mission ke abono a delimitation jefru poila Tipraland sanfru afru 13 to 14 years high chini yapho jora tongmani phiaba tabuk bisi 2020-22 sopaimani yagulo chini Tripura sani yago tei bisa hai siminche yapho jora tongsiwo u thayo jeng wansugui nai khangke srai no sawi mano lai thangnai bisio Tipraland sanai je soba khlai tongnai rok aboro political no siminche important ruo Tripura sarongni thinang tamongnai abono kuno serious ria engmani hai nukjago borok bangbaimani yagulo je borok rok delimitation ni kokno wansugui Tipraland sanrunai rok no kick out khlaimani bagino tini a Tipraland sanai rok tongibo gurui suk engmani jeng nugui tongo double cross khlaijakmani bagino ahaino ahai abo kifilei Greater Tipraland bumungbai double cross khlaijao khwa haino hai sabo double cross khlaiei edisio tabo hapang engi asogoi tong jeng jotono sawi mano bumung kai sanananya phiaba kaisa kokno wansugui nai khangke thangnai BCC sekang Tipraland sanglai phano chabi gurui nukmani hai tabuk niokhe chabi kisa phan gurui haikhe nukjagui tongo phaidi bahaikhe abono busung sawi manlayane tabukni Greater Tipraland sannai bodol rok ADC hapang achukmani loge Greater Tipraland ni bill pass khlai khibikha belai no kaham kok phiaba kha dujangnai kokhe abono aboni kunu proper paperwork rei kwbangma lukurok no a paperwork no sankha phiaba a copy tabukbo kebo manyakho aboni bagino dal bidal lukurok kok tisamani phiaba tei babisa tumungno naisigi nai khangke 2026 ni delimitation ni kokno wansugui ADC hapang Greater Tipraland bill pass khlai phano mungsa lab gurui phiaba Tripura sa rokno jeng bill pass khlaika hne phunwani bagi phano ngai mano hne jeng wansugui mano tamni bagi hinke obo ADC hapang bill pass khlai phano rajya sarkar ni oro obo thangai ksanai kho abo rajya sarkar pass khlaiglak hne nung ang sawi manmani hai khlaino ADC hapang bo sawi mano aboni bagai abo opti hai phano ngai mano abono kuthuk ke tumuno wansugui nai khangke jeng tamnuk tabukni ADC hapang beskani 2023 wo Tripura ni assembly wo kurui hunphano 31 supporter bai hapna nango tamni bagai hinke ADC to bill pass khlai khibikha Tripura State Assembly wo rohori phano chogyaba abo samung tangjagya phano ngui tongkhana phiaba 2023 wo Tripura State Assembly wo tabuk ADC hapang tumuno habiman khangke 31 ni voter ni support by khlaiei Greater Tipraland ni bill pass khlai manana hnei phano a paper incomplete ngui tongkhana abo phiaba jeng wansuk thaise kubui bopti hai Tripuri Khorang bo sawi manya phiaba kaisa kok Tripuri Khorang sawi mano abokhe BC 2026 phayako sakang Greater Tipraland ni samung bill pass khlaimani yagulobo samung sarai paira thai hne Tripuri Khorang wansugo